sampè' akhèrra tèmpo bâkto sè èjhânjhi'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èkoca' kiyamat? Kiyamat ka'dinto para musebbenan kaulâ amoljâ'aghi, èmolaè kalabân tiyoban, kalabân tiyoban. Bâdâ malaèkat mangkèn niyop trompet, Pak. Khilaf ulama bârâmpa kalè trompet nèka amonyè. Bâdâ ulama adhâbuwâghi du kalè, bâdâ ulama adhâbuwâghi tello kalè. Sè adhâbuwâghi tello kalè ka'dinto malaèkat Israfil niyop trompet èkoca' niyop trompet peringatan. Ponapa ka'dinto monyè? Partama ka'dinto amonyè dhunnya sèyang malem. Ka'dinto salama 40 arè 40 malem bâdâ monyè. Manossa ta' onèng dâri kamma. Coma cora' dâri attas, cora' dâri dâlem tana, cora' dâri ghunong, cora' dâri tasè', kèng lepa amonyè. Molaè ghi' lagghu bâdâ monyè trompet. Jhân nyarèng, jhân nyarèng, jhân nyarèng, jhân nyarèng, jhân nyarèng, jhân nyarèng. Saarè samalem, du arè du malem, sampè' 40 arè 40 malem. Ollè samènggu, manossa nèka bingong kabbhi. Makhluk è dhunnya kènto bingong. Bahkan hèwan sè kè-ngèkè manossa neng alas nèka entar so'-maso' ka kampong, ta' sempat sè ngèkè'a manossa. Manossa sè biyasa tako' ka macan, ta' tako' ka macan. Manossa sè biyasa tako' ka bâjâ, ta' tako' ka bâjâ. Sadhâjâna bingong, padâ bi' rèng ghilâ, bâdâ monyè sèyang malem ta' bu-ambu. Cora' dâri tasè', cora' dâri langngè', cora' dâri tana, cora' dâri ghunong. Monyè jhân nyarèng, jhân nyarèng, jhân nyarèng. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, 40 arè, 40 malem. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, marè 40 arè 40 malem, pas tadâ' monyè kènto, kemudian normal biyasa. Sè ka sabâ, ka sabâ biyasa. Sè ka pasar, ka pasar polè. Sè adhâghâng, adhâghâng polè. Baru tiyoban sè nomer duwâ'. Napa tiyoban sè nomer duwâ' ka'dinto? Para bu, sabellum tiyoban nomer duwâ', Allah matoron angèn cellep, Pak. Angèn cellep ka'dinto mon teppa' dâ' ka sè rèng kafir, kèng kalèsma, mon teppa' dâ' sè rèng Islam, èpasèdhâ bi' Allah. Sadhunnya nèka angèn cellep. Mon lèbât è bâbâna karènca bâkènto rèng Islam, langsung asiman pas matè. Matè, matè, matè. Sèngka sè bâdâ neng dhunnya kènto kafir-kafir malolo. Sampon kafir-kafir kènto kabâdâ'ân sè èkoca' alam hèwan. Manossa ta' kennal emma', embu', azina, apokat, sadhâjâna sansara. Sampè' masjid kèng karè bângona, adâ' rèng abhâjâng, adâ' rèng apasa, orèng entar ka masjid bukka' Qur'an, tolèssa tadâ', ternyata tolèssa Qur'an la tadâ'. La adâ' orèng-orèng maca Qur'an, adâ' orèng-orèng maca Yasin, maca Fatihah, la tadâ'. Alam enga' ajâm, neng kènto Allah marènta dâ' malaèkat Israfil, sè tiyop polè trompet, tiyop polè dâri bârâ'. Dâri bârâ' kènto setiap sè ngèdhing monyè ka'dinto matè, matè, matè. Sampè' ka tèmor. Sampè' ka tèmor entar ka attas langngè'. Terros monyè kènto dâteng ka langngè'. Malaèkat sè langngè' matè. Tingkat nomer duwâ' matè. Tingkat nomer tello' matè. Matè kabbhi. Kèng karè Allah bân malaèkat sè jâ-rajâ. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, bân malaèkat tokang pèkol arasy. Allah adhâbu dâ' malaèkat maot, "Malaèkat maot, sapa sè ghi' akarè tang makhluk?" Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, dân kaulâ malaèkat maot bân tokang pèkol arasy. Èpakowat bi' Allah, patè'è Jibril, patè'è Mikail, patè'è tokang pèkol arasy, matè kabbhi, karè wâ'-duwâ'ân Allah bân malaèkat maot. Allah adhâbu dâ' malaèkat maot, "Malaèkat maot, sapa sè akarè tang makhluk?" Malaèkat maot metter. "Matatis samawat wal ardun ya Rabb." Matè kabbhi langngè' bân essèna, matè kabbhi bhumè bân essèna. "Baqita antal hayyul qayyum, wa baqitu ana abdukal faqir." Karè ajunan Pangèran sè maha odi', bân karè dân kaulâ malaèkat maot, kabulâna ajunan sè fakir. Èpakowat bi' Allah, "Anta khalqun min khalqi, wa katabtu 'alaika ma katabt, famut anta." Malaèkat maot kakè bânnè Pangèran, kakè tang makhluk, dhâbu nyamana dhibi'. Malaèkat maot nabu nyamana dhibi', Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi acerrèng, kalabân cerrèng sè nyarèng, mossè'è langngè' sè pètto', mossè'è bhumè sè pètto'. Jhâ' sakèng bâdâ makhluk odi' matè ngèdhing cerrèngnga malaèkat maot. Marè ka'dinto karè Allah bi' dhina. Allah patang ta'. Èpakowat bi' Allah, "Limanil mulkul yaum?" Sapa sè dhâddhi rajâ satèya? bun-kalèbun lambâ' sè ko-angko. Kamma bupati sè ghi-soghi. Kamma presiden sè go-jago, kamma rèng soghi sè adâ' karèn tatangghâna ta'-tata' kabbhi. Jawab! Èghundhek bi' Allah langngè' bân essèna. Èghundhek bhumè bân essèna. Adâ' sè ajâwâb. Allah dhibi' sè ajâwâb. Lillahil wahidil qahhar. Ajâwâb Allah dâ' abâ' dhibi', dâ' dhâddhâ dhibi'. Satèya ètemmo sapa sè angko, satèya ètemmo sapa sè jago, satèya ètemmo sapa sè kobâsa. Engko', Allah, Al-Wahidil Qahhar, tong-sèttongnga Pangèran sè bisa mamatè dâ' salaèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Malèkat ka'dinto Allah, para rabu, maodi' malaèkat, tokang tiop trompet. Ètiop polè, para rabu, sè bâdân kaulâ amolja. Pas ètiop polè, jâgâ pan-bârâmpan makhluk ka'dinto. È dâlem alam sè laèn, è dâlem alam sè anyar. Manossa jâgâ padâ bi' bâlâng èsabâ'. Patang tembung, patang bingong, ta' èpangghi ka'imma Langghâjâng, ka'imma Omben, ka'imma Sampang, ka'imma Madhurâ, ka'imma Indonesia, adâ' kabungka'an, adâ' songay, adâ' ghunong, rata kabbhi, bhumè èghântèn ghâbây tembhâghâ bi' Allah, langngè' èghântèn kalabân emmas. Adâ' dâmar, adâ' jhâlân, adâ' pa-ponapa. Sadhâjâ petteng acalèmodhân, patang tembung padâ bi' bulân, padâ bi' bâlâng. Kaulâ bi' sampèyan para rabu ngèbâ dâmar masing-masing. Ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan bhâkal dhâddhi tèra' paghi' neng kèyamat. Tapè dâmar kaulâ bi' sampèyan, dhing kaulâ ta' èkatèla' bi' sampèyan, adhing sampèyan ta' èkatèla' bi' dhân kaulâ, namong malar mandhâr padâ tèra' paghi' sè na' potowan neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, anèka kabâdâ'ân sè èator bi' Allah. Samangkèn la para'. Ollè 1400 taon, Kanjeng Nabbhi adhâbu, omorra dhunnya kènto jhâ' sakènga saarè, arè la para' cong. Nèka 1000 taon sè èdhâbu Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi ghi' odi' lambâ' abhâreng sahabat, "Eh, tang sahabat, bhândhingnga dhunnya satèya rèya, jhâ' sakèng omorra dhunnya saarè. Saarè molaè terbi'an sampè' compet, engko' bi' bâ'na sadhâjâ la pon la mèra bârâ'." La para'. Lagghu' dumalem lebbi pandâ' ètèmbhâng bâri' bân dumalem. Lagghu' dumalem lebbi semma' ka kèyamat ètèmbhâng bâri' bân dumalem. Nah, ngèrèng. Alhamdulillah, sè partama, bâli polè ka sè partama. Matora majlis ta'lim, majlis dzikir Raudhatul Muta'allimin sè èlaksana'aghi bân arè ka'dinto. Sadhâjâ bâlâ, sadhâjâ musibah sè ampon bhâkal beruntun.